Olemekezeka, ndabweranso ine. Dzina langa ndi Elad Chawanda ndi pembo. Pembo langa ndi lachidule kwambiri, koma ndi lofunika kwambiri. Pembolo likupita ku boma. Pembolo tufuna aboma, chonde chonde, tagwira mwendo, mulilandire ni manja awiri, osati mokulamulani, koma kupempha ngati inu kholo. Ine pembo langa ndilonena kuti chonde chonde, parliament yasala one week ikubwerayi. Pembo langa ndi limene ndanena kuti likupita ku boma through kudzera kwa aphungu amene akukalowa parliament, kunena kuti chonde aboma, sikulamula, ndibwerezanso, koma kupempha ngati kungakhale kotheka lamulo lonena kuti mdziko muno ngalamba nzochuluka kwambiri, ngalamba zikuvutika ndi mavuto amene asiya anzathu aja achoka aja atuluka mboma akulira aja, mavuto amene anasiya mdziko muno. Ngati mnyamata wa 20 years, 30 years amalephera kuti apeze maganyu nkumapeza ndalama zothandizira makolo ake tsiku ntsiku kapena banja lake tsiku ntsiku, ngati zimamusowa iye wati mongalamba ya 65 years, 70 years. Nde pembo langa likupita kuboma kunena kuti ngati kungakhale kotheka, tatithandizireni muyike lamulo ku parliament, aphungu akakambirane lonena kuti ngalamba ina iliyonse imene ili ndi 60 kumapita ku 65, 70 izilandira kangachepe mwezi ukatha. Chonde, tikudziwa kuti mwanyamula mtolo waukulu, mutikozere kaye za njalazi monga mmene mukupangira machawimo, za economy zizibwera, za fetereza zizibwera, mafuta a galimoto mmene mwanenera zimenezo, tatanganidwani nazo ni chifukwa ndi zofunikaso kwambiri pa umoyo wa munthu. Koma mukaliponya lamuloli ku parliament kuti aphungu akakambirane, next parliament iyo ndi imene izakhale ngati ikugwira ntchito ngati imene iyi, kuti ngalamba ina iliyonse izilandira kangachepe kaya ka 50,000 he mwezi ukatha. Chonde aboma, tithandizeni, tithandizeni. Ndikunenane osati ndakwana ku 60 years kwa a, koma ineyo ndikuwapemphera iwowo kuti lamulo limene lolo chonde mutalilandira ni manja awiri nkuliponya ku parliament kwa aphungu akakambirane, akalivomereze, chifukwa ngalamba zikunyozedwa kuti ndinu afiti, chonsecho chifukwa chamuona munthu wamkulu osasamba, zovala zakuda, zakudya zosalondeka, monga mene ndanenera muja kuti ngati zimavuta ndalama wachinyamata. What more wamkulu? Zimavuta, zikuvuta. Ndiye amaoneka ngati munthu wamisala, amaoneka ngati munthu fiti pamudzi chifukwa cha umbawi, poka zitsili choncho. Chonde waboma, tithandizeni, tatiwunikirani mbali imeneyoyo, tatiwunikirani mbali imeneyoyo kuti mwina mwake nawonso wokalamba azimva bwino, azimva kukoma. Malingana ndi chikondi chanu chija chakalekale chija, ngalamba yachita mwayi, mutha kuyimangira nyumba malingana ndi kuona pamene akugona, pamene akutuluka posadziwika bwino, mutha kuyimangira nyumba, kapenanso mukhala ndi mapulogalamu omangira manyumba ngalambazo. Chonsecho ine ndi pembo limene lolo, osati kulamula, chifukwa boma limakhala mulera kungwa. Boma ndi limene limalera wanthu, osati wanthu amalera boma. Aa, boma lili ngati nguku, ikakhala ndi wana, wana aja satalikirana nawo, amasamalira. Akaona kachakudya imayitana nguku ija kokokokokoko, wana waja kuthamanga kukasongana pamene akudya mayi ake waja, kulimbirana kachakudya kacha. Choncho yadusa mbalame, chiwombanganga kumwambaku, nguku ija imafumbatira wana wonse aja, cholinga choleretsa wana wakewo kuti akule bwino. Nguku ngati imaganiza choncho, what more ife anthu? Tithandizeni, tifumbatireni, tichengeteni. Ife ndi vanthu vanu, vana vanu. Tithandizeni ndithu kuti ngalamba izilandira kanga chepe mwezi ukatha, ngati kungakhale kotheka. Zikomo kwambiri, madzulo abwino pondimvetsera audio yangayi. Mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri, zikomo.